Guys, at nung kinabuhi no, abi na tong panalangin. Panalangin makaangin. Dili di panalangin no. Nagtuo ra dita nga panalangin pero di panalangin. Hallelujah. So kinahanglan kay nato ang giya sa Ginoo. Kay matud pa di sa iyang pulong to siyang ilhon. Ato siyang i-acknowledge, dili na to siya kalimtan. Kay aron sure ta nga atong mga planos kinabuhi na sa insakto. We are safe. Praise the Lord. Hallelujah. Titi, matud pa diri, ayaw pagpakamaalamon sa imong kaugalingong mga mata. Hadlukan masiyuba og palayo gikan sa dautan. Hadlukan ni natong Ginoo igsuon. Hallelujah. No, daw magpalayo ta sa kadautan igsuon, matud pa diri igsuon. Hallelujah. Praise God. Ato gyang i-appeal pirmi ang Ginoo sa atong mga desisyon igsuon, no? Hallelujah. Praise God. Mga kuan man ang mga desisyon, mga bugat man na or gamay ra ba na nga desisyon ato nang istorya sa Ginoo, makigistorya ta pirmi sa Ginoo, Lord. Kini Lord ba? Praise the Lord. Hallelujah. No? Matud pa diri, ayaw pagpakamaalamon sa imong kaugalingong mga mata, kahadlukan masiyuba og palayo gikan sa dautan. Sa utso, kana mahimong kaayuhan sa imong pusod ug utok sa imong mga bukog. Hallelujah. Hadlukan nato ang Ginoo. Hallelujah. Dili ta magpasigarbo sa tong kaugalingon igsuon kay usahay no. Kaning garbo gyud lisod nga kay nga kanang nimo makonquer igsuon no. Kung wala ang tabang sa Ginoo. Kung imong unaw-unaw igsuon kinsa may tag-isi mo kinabuhi. Nga naginhawa pa ka karon, nakabuhat pa ka karon nun, makabuhat di ka na igsuon og wala ang Ginoo. Hallelujah. So dapat lang nga dili ka magpasigarbo sa imong kaugalingon nga nahimo na nimo naabot ka na tungod sa imong pagpaningkamot. Adimtan na nimo ang Ginoo. Hallelujah. Praise. So, dili nimo i-credit ang mga naabot nimo sa imong kaugalingon tungod dili tungod sa Ginoo. Ginoo ra ma-credit igsuon, atong i-credit pirmi igsuon ang tanan nga atong mahimo diri sa kalibutan, atong i-credit na tanan sa Ginoo. Praise the Lord. Tungod kay siya ang source, no? Ngano nakabuhat ta? Siya ang hinungdan. Hallelujah. No gitagaan pa ta niya kinabuhi kabaskog. Dili nato ipasigarbo igsuon ang unsa man ang naa sa ato igsuon. Kay delikado kaayo igsuon magpasigarbo ta sa tong kaugalingon, magpataas ta kay paubos ta sa Ginoo, matud pa sa Ginoo. Ang magpataas ipaubos. Ang nagpaubos ipataas. So mas maayo gid igsuon magpaubos ta para ipataas ta sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Kung magpataas ta ipaubos ta sa Ginoo. So mas maayo gid igsuon nga magpaubos ta pirmi, no? Hallelujah. Praise God, paubos. Okay, work out. Dili man na diso nga kanang payon ubos, paubos. Pero tungod sa Ginoo igsoon atong buhaton. Hallelujah. Nay mga butang nga kanang lisod kaayo buhaton, pero tungod sa atong pagigugma sa Ginoo mabuhat nato igsoon. Hallelujah. Naigugma ta sa Ginoo, we obey His word, no? Maingon ang Ginoo magpaubos. Bulan ang magpaubos. Magpaubos na lang pud ta. Paubos. Sige, magpaubos. Okay, Lord. Salamat, Lord. Hinahinay. Dili man siya instant, pero at least, you make an effort, igsuon, no, nga, mo manifest atong kaugalingon, no? Kaning pagpaubos, lisod, jud kayo igsuon. Praise the Lord. Praise the Lord. For my personal experience, igsuon, lisod kayo igsuon. Mulay tabang sa Ginoo, no? Hallelujah. We always have reasons, igsuon, no? Nagitay mga excuses, nagitay mga reason, always di kita mahutdan igsuon. Pero ang ending igsuon, ang gingon naman sa Ginoo, paubos. Wag kita mahimong ana igsuon, sige paubos ta. Whether you are right or wrong, ang gingon sa Ginoo, paubos. Okay, ubos. Paubos ta. Hallelujah. Praise God. Musalig ta sa Ginoo, dili sa atong isig kataho, maglikay ta sa pagbuhat og dautan, dili ta magsilo sa mga tawo nga nagbuhat og dautan, no? Eh. Magsilos gid ta igsuon, mag-awat-awat din ta igsuon. Hallelujah. Nakita nato nga enjoy kay siya diha, awat-awat din ta igsuon, no? Hallelujah. No? Enjoy kay siya og kanang sarana oy pagbuhat og dili maayo ikaw pud igsuon, gusto pud ka moawat igsuon. Hallelujah. Ang ingon ang Ginoo dili ta moawat, no? Dili ta moawat. Dili maglikay day ta igsuon. Hallelujah. Likayan nato ang mga butang nga dili mahimot ang Ginoo, no? Kay nakita man tanan sa Ginoo na parehara ta gyapon sa kanang way kalainan ba ang sarana oy ang
ang naay Ginoo ug walay Ginoo. Kung mag-out-out ra ta sa mga wala pag-alagad sa Ginoo, so mura pareha ra gihapon. Sa may kalainan nato igsuon. Hallelujah.